Тааттатааҕы хартыына галереятын тилэри үс көлүөнэ худуоһунньук Поповтар араас сылларга суруйбут үлэлэрэ киэҥ сэҥээриигэ таҕыста. Бу үлэлэр ортолоругар бэрт соторутааҕыта күн сирин көрбүт айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй мэтириэтэ ураты миэстэни ылла. Дьон олох уонна сөҕөн турабын. Олох уонна сөҕөн наһаа үчүгэйдик оҥорбут бу худуоһунньук. Онон киниэхэ буотун муҥура суох махталбын тиэрдэбин. Олох тыыннаах курдук. Аны бэйэтэ маннык киһини тардар. Өксөкүлээх мэтириэтин оҥорорго араас кэмҥэ түспүт хаартыскаларын ылан көрдүм, хайдах туттан-хаптан олороругар, туох таҥастааҕар-саптааҕар настарайыытыгар тиийэ болҕойон көрдүм-иһиттим. Барыта хаһыаттарга, сурунаалларга элбэхтэ бэчээттэммит, тэлэбиисэргэ көстүбүт, кулууптарга, оскуолаларга турар хаартыскалар буолан, толкуйдаан төбөбөр илдьэ сылдьар уобараспар маарыннаппатаҕым. Бэйэм туох эмэ сонуну оҥорбут киһи диэн баҕалаах буоллаҕым диэн ааптар саҥа мэтириэтин алҕаан Ытык Тааттатыгар ыыппыт. Хартыына суруллуута эмиэ олох атын саҥа технологиянан сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох кини кэтэх фонугар былыргы дьыл тумаҥҥа барыта онно хаалан өссө көстөр курдук уонна бэйэтэ холобура бу үйэлэртэн үйэлэргэ иһин бир куруук биһиэхэ чугас баар курдук. Үөрүүгэ үөрүү биллэринии бу күннэргэ Өксөкүлээх Өлөксөй Мэҥэ өйдөбүнньүгэ Болгарияҕа Кириллица түмэлигэр аан дойду ааттаахтарын кытта сэргэстэһэ туруоҕа. Бу тэрээһиҥҥэ биир дойдулаахтара ытык ыалдьыт буолуохтара, төрүт дойдутун буорун илдьэн ууруохтара. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.